Hace unos días me llamaron para revisar una lavadora que le cambiaron el sistema. Como pueden ver, le adaptaron un mecanismo mecánico y le suspendieron la parte electrónica. Bueno, en este tipo de trabajos, cuando la tarjeta no funciona y el último recurso es colocar una tarjeta universal. En el caso, ubicaremos una tarjeta universal Siena. La instalación ya lo tienen en el canal y bueno, aquí los terminales, el cableado eléctrico y quedó funcionando. Es más sencillo porque tiene todo automático y no tienes que estar esperando a que lave o que bote el agua. Espero les sirva.